Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten kula terangno. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngrasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngrasa mok sakdermo. Ubudiyah ngrasa kemawula, ngrasa mok sakdermo. Kemudian ngrasa sakdermo, ngrasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah. Itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah kadung kozab ndak wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning pangeran. Ya wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning pangeran. Salerian sing tau kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Nah ceritane ku ya lucu ngene. Wis mbok ngambung bodoni. Dadi walhasil dekne ku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo. Wah mbak teng lebet langkung sae. Areng dak jero napa? Diambung. Tapi yang sahabat itu soleh-soleh. Kan itu lapor Nabi ini. Pusing. Nabi ini orang madun. Jadi gak bagian, Pak. Karena Nabi ini madun ya parah. Nabi ini orang Mustafa. Jadi ya semenengah. Walhasil kaji Nabi orang itu jawab. Muni di sepura. Nak dia ini dewa ngerasa orang pangeran. Kaji Nabi kan ya di otoritas. Dia ini sepura tau orang. Dia ini dewa orang pangeran. Entah ini aku rantok wahyu. Kaji Nabi. Pusing. Entah ini aku rantok apa? Wahyu. Walhasil wali zaman itu tetap dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, itu statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane apa? Pangeran. Digelem ra digelem ya faina tadzabun ke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran iso ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi kira rasa kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Jadi gampangane sing ngumumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing ngumumno, kawula aku sing tau bedik-bedik, kowe setiap saat balik tak tampa. Nah, setiap saat balik napa? Tak tampa. Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamat sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa, itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika. Jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate. Alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi caranya suul khotimah. Alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya hikamu penuh optimis. Jadi kowe nek ndelok dosa nganggo model hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham? Mulane kena nyiksa wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak gento meneh dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dekne nakal, orang kowe ora usah menghukumi suul khotimah. Anggap bae terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono. Ulama sing waras ngoten ya. Ya ono. Oke, ora usah protes. Lho ilmu kula ora ngoten lha iku resikone goblok, paham. Ora usah protes aku. Lho ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke, ora usah protes, paham. Lah saiki tak anekno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Misalnya kene kowe mati pas ngambung bojone kok. Tapi harus sing gelem. Butuh kelainan. Geleme butuh apa? Kelainan.
Niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takwif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dan anggap saja ya Allah kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang jadi sampai mati rasa nangis kan. Dan sampai mati, ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya. Dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula pun mati. Kula mboten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora mahsyar. Nak ngono ya gampang ya urip paham. Yang penting ngaji wong waras ngaten. Sampeyan ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nek masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu urung kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, ora usah terus-terus balik-balik. Pangeran cek nampa pintu to. Utek nek saya lek ngajaran uti suudon, yo padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne sane suudon. Isane napa? Lho maksiat sampean opo ono sekono tak warai. Aja pinter dhewe-dhewe. Ayo opo ono sing maksiat krono tak warai. Aja pinter. Ayo mahasiswa do pacaran opo aku tau marai. Sing marai sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marai sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning pengen. Jadi misalnya kiai pangeran moho pengampun, kabeh dosa itu sepuro, ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Dadi kiai ngadepi wong sing wis ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya masih ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ono, kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine sapa? Jadi kalau dengan teori ini kemungkinan suul khotimah artinya gini loh. Kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon mbek pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek kowe penuh dedikasi mbek pangeran penuh husnudzon. Misale ke mas mati kan dilalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah kok jenengan akhiri Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut. Ono takdire lho, Bang. Iya kan ya. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten Jadi Kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takut, tapi nak mati bojoku rondo urip nelongso. Ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kulo nganti saniki termasuk kiai sing rawati mati. Kocok-kocok wis repot. Gus jarang Gus ulama ana kaya sampean, nak mati ra ono. Wah zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, aku cek urip kaya ulama kaya aku kangelan ngono sapa? Mati kowe ono wae. Ini kalau ketemu konco, dia ini saking wedine pangeran. Perasaane dia ini pokoke kiai ngalim sing wali kok aku sowan mbek Gus kula ndonga yo mati bolak-balik. Ini sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wong khusuk lugu. Wah, matane wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler ning Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi sauri-uripe tirakat. Mau kepengen mati no, paham? Mau kepengen mati? No, matane wong. Terus mimpi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan saya kan udah mati, bareng lagi di alamat es grogi. Kayak gua aneh-aneh wae ya. Tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda. Aku wis ora urusan besok. Urusanku mbek pengen. Ini Israil mau utusan, mau napa? Utusan.
Lha apa kowe darani Israil sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah lha apa. Aku sok terserah pangeran, yo ora ben mati, ora ben urip, ora ben apa-apa, wis pokoke terserah pangeran. Ora dene iki ada ketemu malaikat Israil, ketemu liyane ya kena. Juga sudah mati juga boten, tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusus-khusus ku aneh-aneh. Takokane ku aneh-aneh. Ngipi dituwak wil sepine macam-macam. Ya itu tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya amalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup anggap saja tambang ziyadatan fikul khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridakno. Ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah Gusti, segalanya sudah berakhir. Kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggali urip kula niku potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Wah. Ini kena dulu ngono ya gampang urip no. Jadi kalau ke dosa anggap saja gue dosa terakhir bagi kamu. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya cara teori sosial, misalnya wong iku bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Cara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Ya tapi misalnya sing berangkat iki pisan duwe kesadaran, terakhir duwe kesadaran. Mari kadang terakhirlah dene ra siap mati. Malah pangeran diprotes to, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes gak gotok godare. Pengiran berarti dosanya kan loro, dosa syariat, ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pre mabuk, muati pas mabuk, Gusti kula mabuk pas mati iki Gusti cocok mari mabuk malih. Sakjane ngono ya. Iki Gusti cocok mari napa? Mabuk malih. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah, al hayata iku ziyadatan li fikli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau gak ada cerita-cerita termasuk yang teng Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatur, nabi khusyuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa, sauri-uripe buantan, bulet. Nabi Musa nabi dhe bulet. Sing protes pangeran. Nabi Isa nu khusyuk. Khusyuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau miso tiyang, guys. Dia istiqomah, guys. Beliau itu baik, pria. Secara Kiai Jawa khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Gue ganteng-ganteng. Tiang Hawariyin itu ganteng-ganteng. Gue ganteng, era ini resik, banyak rata nyabur atau nge-flash, pokoknya tiang soleh lah, rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali, kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ono sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong nopo begundal itu risi. Risi kok resah nopo. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Jadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Itu maksud jarene jeng. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumen. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundal tak angkat dadi wali genteni dekne. Dia tak angkat jadi wong biasa, lihat tajal amal. Dia ini amali zero no, kon mulai kon apa? No. Nah itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan.
nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Dari Allah kalau ada yang isangan, aku tersinggung dari pangeran. Aku tersinggung, aku pangeran, rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik dari ternyata cara pandang Tuhan, dia niku risi. Si wong saleh risi, pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirahku dibatas kamane maghfirahku diatur-atur dene. Ternyata pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekeki hidayat ning begundal iku duwe indikasi apik sampai dene isek mahabbah saub bronto ning wong saleh. Malah sing wong saleh iki risi. Paham wong saleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang itu banyak orang-orang saleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marani wong saleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmat Allah tetap napa? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin wong kowe diparingi tobat pangeran. Orang mungkin jadi pangeran wis apa. Ternyata pangeran tersinggung mergo hak kepangeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih. Ini ketika Imam Muslim diriwayat, "Man dzalladzi ta'ala ala fulan alla asfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbattu amala." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapai malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di Nabi sak ndure kiai, paham dene? Nabi sak ndure mertua, sak ndure macam. Ari kudune patute Nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua sak ndure kabeh. Itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Said Hamzah itu ahabbun nas ila Rasulillah. Ahabbun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu ape bejo. Gamane bentuk hidayah. Malah dadi asbab nuzule la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibah. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Dadi pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno pangeran ora iso mat. Nah, soal ke ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Jadi Kanjeng Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno anak Nabi ya Nabi tok ora pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat malah diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk nopo? Hidayat. Mana kalau jadi kiai tenang mau. Artinya tenang maksudnya rapati wani, dongane rapati wani buan. Karena Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe pangeran kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti wae kula ngati mati sok nggih ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ora keren. Kemanten kadang salah alamat iku mau batasi rahmate pangeran. Nak maksudno batasi rahmate pangeran. Paham? Nak dongano hidayat marai pangeran. Barno wae malah enak. Dadi napa bar. Lho soal kula tetep donga nunjukno kaku kawula. Paham nek cara tasawuf donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani tentang mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para pangeran itu penuh optimis. Penuh apa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir monisul khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu soal khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lho si dia ini andekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti karena berakhir segalanya. Lho ngomong dekne ngono malah apik lho Pak.
Kok malah kejet-kejet mau mati, paham nggih? Mergo kepin baleni nakale men. Nah, lha iku mari perkara. Paham nggih? Akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citanya dia kan kepengen urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama riyen itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Terus ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan takufu syarraka 'alin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Misale wong kan iso ngukur. Misale biasane wong saleh iku di penyakit gremeng mek hasud. Wong awong begundal di penyakit misoi mek nabuki wong. Namu balik di penyakit melepuk. Wong awong sugih kadang di penyakit medhit, wong kere kadang di penyakit dengki kan iso ngukur dirinya masing-masing. ABG di penyakit pacaran misalnya, semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kue pacaran, terus orang nganti kasil kawinnya, alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya. Jadi anggap ae untuk kue napa musibah. Jadi dengan rantok kue berarti musibah itu tidak terjadi. Kira ada kiai yang ngono. Bisa wae Gusti kalau ada kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok boten. Boten dadi kiai dadi sesat piyambak ora baca. Sesat piyambak ora apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang pengiran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalanya nyaman. Segalanya napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takufu syarraka 'anin nas, niki cerita ilmiah. Kaya nek ora duwe den ngakoni ilmu ki, sampeyan dadi wali murah meriah, tapi tetap napa? Wali. Ya ana cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan takufu syarraka 'anin nas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ana wali nak rino poso, nak bengi tahajud. Wes pokoke nganti bileng. Wah sebetulnya ibadah, jenis Mustafa kurang kesel. Walhasil dia takut mbak pengiran, Gusti, orang sesoleh saja itu apa ada? Wali yang setingkat saya, mereka dia ngerasa ibadahnya sepol-polan. Didudono, ana rukun. Bareng rukun didelok, pundane turu. Dene melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Turu. Gak terima wali. Takok mbek pengiran, Gusti. Prino ya ora poso, bengi ya ora tahajud, pegaweane turu kok sak level mbek kula. Ya takokno wong, dekne turune kro. Ternyata dijawab ini malah ning dadi wali iku gampang. Di ilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong saleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong saleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek bi. Ora wong wedok ora donya, ora manusa, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misoi, ora wong wedok kadang kepengin syahwat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong larat kepengin nyepelekno ruwet melek napa? Ruwet. Ya turu iku dianggap efektif meninggalkan semua Jadi turuku tak niati meninggalkan segala napa kemungkaran. Nah, dari wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Sesuk malaikat kan takok, lho kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu. Alah salat rasa. Dari setane, alah salat rasa. Lho bukane mbek sing turu lho iki tak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi tangi apa terus mulang apa? Jadi luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap efektif. Mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah memberi kontribusi. Paham dikongkon nyapu bojone
Gong daripada sekere men tersinggung wae atau turu, paham? Paham. Jadi kitab ini memang luar biasa. Manusia ini ganti pasal itu tadi ya masalah dosa. Ini masalah rojak. Idza aradta ayyaftaha laka babar rojak, fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar. Juga kita ajak Jumatan. Nak sholat di madhep kulon. Semoga apik lah kami siap ini mustaqbilal. Kiblah ana melarat yo kadang kepen nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepen hormat ora kesampean lah pokoke kepengin iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Sehingga kalau kita ingin roja, anggap aja Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdirnya mondok. Ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten, kalau sering ngeritik dengan santri-santri. Santri itu nak hizib nasor. Itu sawangane itu raman di santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya mau hizib nasor. Dari kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasr. Utawa di jimat kiswah Ka'bah utawa tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasr sak cepet-cepetan umur 18 tahun 17 tahun, paham tuh? Sedurunge aran duwe lha terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke jadi PNS, itu sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap, sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak usia umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya Gus dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneh kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran hikam nak pasumat jadabe. Fale saguna ka ikhlasu ahwalin wala amalin. Ning ngarepe pangeran ora ana ikhlas ora ana ngamal. Artinya ngeten ora ikhlas ora ngamal. Misale bak salat. Usolli kula salat ikhlas Gusti kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknane ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah hidayat krana ngamal saleh lho, zaman kafir ngamal saleh apa? Wong jenenge wae napa? Kafir. Jadi kamane apa meneh kowe-kowe ini wis santri, kudu penuh optimis. Kamane ne? Gusti elek kula ndek modal ngamal. Ya mau salat madhep kula nek kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing hidayat iku modal apa? Ya modal kersane apa? Jadi kamane hikamare kowe nek kepengin penuh optimis be pangeran, seksekno to, sekseni reputasine pangeran yang selalu mengasihi kamu. Ngono kan saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, cek ABG, cek goblok, iki iso urip ya ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iki iso seneng. Bocah puber-puber ora karepe urip. Kowe iku iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Tak puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwek diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah dari sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nek ngono wong kafir ora aran untuk hidayat. Tak cilik ora aran untuk hidayat, ora ngamal. Pokoke hasil ra sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka malu amalin wal ikhlasu amilin ning ngarepe pangeran ra ono ikhlas ra ono ngamal. Makanya fasyad ma minhu ilaika. Seksene apa sing saking Allah ning ku. Jadi kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora dicita-cita ben dadi ulama. Ya sudah tahu-tahu ditakdir deh bapak ulama terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora dicita-cita mungkin bae sudah gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadal ngamal itu nanti donga mramandi mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah ya jenenge. Sanate ora muttasil.
Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ora butuh napa? Wala masalah hidayat prosedur kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Ya bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sering tobat? Ayo boten. Lagi cari hikam. Saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi pangeran. Sekseni kelakuanem kurang ajaran ning arepe pengen. Misalnya diparingi mangan pangeran yo karepe ben ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkemmu kon wiridan malah go misoi wong. Misalnya digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa itu ya. Pokoke walhasil niku terus. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuane manusia dikai rahmat ben ibadah, dikai rahmat ben berbagi, dikai rahmat ben syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap rojak, tetap napa? Rojak. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang muslim itu baik rojak atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya rojak. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur. Dan rojak itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur. Loh, kalau ngerasano tenan. Misalnya kita jadi kiai cilik. Kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal jadi kiai cilik. Berarti ya Allah, alhamdulillah jadi kiai cilik. Skup kesalahan saya terbatas, Gusti. Pokoknya deloknya penuh optimis dengan kita jadi kiai cilik, skup kesalahannya apa kira usah gear, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahannya, sekupnya juga napa? Terbatas. Lah iya mung kowe iki gede sekali salah rak sekupnya lebih lho. Lan kula urip tak nikmati. Lan kula pun siap-siap nih. Gusti kula nek ijek mulya ana sing ngaji. Sing ben nak kula mun jatuh ora ya ora tak pikir tuh. Ya kula nggih nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon menawa nek wae bubar ben bubar wae seneng nggih ben napa? Seneng kabeh kersane pangeran. Malah enak to ibadah dhewean karek sabar. Ora usah mulang, ora usah kangelan numpak bis. Malah enak to. Malah tengok bojoku kula tak omong, sampeyan nek ada makam ngono malah seneng kok malah repot. Ora usah ngepi, ora usah kangelan, ora usah motokopi kitab. Ora usah golek halaman. Ora usah ketemu rukun sing jelas malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, "Ajaban li amril mukmini, inna amrahu kullahu khair." Sungguh menakjubkan orang mukmin itu, segala yang terkait dia itu pastilah baik. In asobathu na'ma sakara fakana khairan lahu. Wa in asobathu napa dharra sabara fakana khairan lahu. Sungguh orang mukmin itu luar biasa kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur yaitu khairan lahu, itu bagus. Kalau dia dapat ujian dia sabar yaitu bagus. Sing mari kasus kan wis kadung keliru kan untuk nikmat sombong. Bareng untuk balak nyanyi. Wis mari kasus kan wis elek dua-duane kok salah. Lah kula nek alhamdulillah mukmin sing pertama wae. Ayo kelas tenang mawon, urip niku tenang. Ayo kula mulang teng sarang pondok paling eling nggih tenang mawon. Kaya mulang nggih mulang. Ada nyebar nggih ngopi tak kok Gus kiai kok ngopi. Aku nak ora bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas jadi kiai terus bebas kemul jubahan mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan. Lah nek jatuh ya malah enak to malah ora mulang tengok-tengok ning omah nek mak sabar ora modal malah. Lah nek kalau dadi kiai paling pede. Mergo ora perlu basa-basi jatuh Allah. Sementara sing ngersakno pangeran mesti kersane pangeran. Nek kersane pangeran kan kersane tak minta seneng kan baik-baik saja. Mulane kula ada kon sopan mbek jenengan terus nomor tamu sowan terus basa-basi ya naudzubillah. Sing sopan ben sopan sing ora karep. Kelas tenang mawon. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayah pangeran ning sampean ora krana aku. Yang menggerakkan zaman ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan saya ke sini juga Allah. Kita bicara juga tentang Allah. Apa yang salah, apa yang perlu tanggung jawab dan sebagainya. Ya kan baik-baik saja.
Gak perlu sampean aku ngerasa utang jasa udan-udan ngaji keruwetan, eling makhluk keruwetan. Eling makhluk napa keruwet? Ana jare hikam al mukmin yusiru sana ala wa an ayaku nanti nafsi zakiron. Seorang mukmin pasti sibuk mikir Tuhan ketimbang mikir proses yang terjadi pada dirinya sendiri. Karena teori yang kita bangun pasti bohong-bohongan. Yaitu tadi ketika kita jadi PNS, sawangane mangane gaji rezeki krana PNS. Nah, di pekerjaan tetap sawangane krana pekerjaan tetap. Lalu zaman sampean belum mendapat itu semua untuk rezeki atas nama apa? Nah, di bojo ayu nriman saiki aku bahagia sing di bojo ayu nriman. Zaman ABG nglirik tok ya wis seneng. Ya iku ya kabeh sing gawe penge. Zaman cek cilik malah dolanan banyu nek keran pasir wis seneng. Mboke sing seneng ngemol. Jare dolano anake. Nek cilik dolanan pasir wis seneng. Ana ibu-ibu, anak tak jak ning mall ben seneng ning kono ana mainane anak-anak ben seneng. Sing seneng ya mboke. Tak cilik dolanan pasir ya seneng. Dolanan guri omah, godhong-godhongan isen. Oh, mbok elek. Anak juga manipulasi, anak juga ro. Lah bapake seneng cari demi anake, padahal bapake mlipate jelalatan. Anak jelalatan. Wah, kasus kabeh. Kok bapake ora ana bojone ora ngene iku iki. Oh, dolim kabeh. Ora ana, cah cilik tetep seneng. Dolanan ning omah napa? Dolanan kok kancane main daun-daunan wis seneng. Wah, secara calanang melane keran bal-balan guru omah wis napa? Seneng. Jare sapa cah cilik seneng nang mall? Ora ana. Paham kan? Tiba-tiba seneng didukung bapake. Lah, kepentingane beda-beda. Dadi boe blojo bapak ning kafe dawe. Allah gak wis pengeran. Untunge pengeran mau sepuro to. Gak karu-karuan. Paham ya, sifat ngaji ini sampean kudu yakin bahwa ulama-ulama yang ahli hakikat kayak yang ngarang hikam, Syabul Qadir semuanya itu begitu. Menanamkan orang itu harus senang Allah. Dan cara senang Allah itu penuh optimis tadi. Bahkan ketika kita melakukan keburukan dan kita mati di situ, anggap saja itu keburukan terakhir yang kita lakukan. Dan itu artinya baik kan, karena itu menjadi keburukan terakhir. Bukan berarti Gus Bok menentang teori Su'ul Khotimah, tidak, yang menentang itu siapa? Teori itu sudah salah dari awalnya, paham? Artinya itu teori yang tasamuh saja dalam bahasa ilmu hakikat tasamuh. Normalnya, gampangnya dikatakan demikian. Mulanya penting ngamal soleh, sampean kudu sakake ngamal soleh. Ini teori yang paling gampang gini. Sampean sholat subuh untuk poin sitok, sholat zuhur untuk poin loro, sholat asar untuk poin 3. Berarti Anda pangeran tetap nyatet, ngamali sampean 3. Dan pangeran pasti tidak lupa, pasti dicatat. Bariku kowe mati dalam keadaan mabuk. Memang cara lahir ke Su'ul Khotimah. Andi kan pakai teori matematik. Kalau kamu mabuk itu sekali kan masih punya tabungan 3. Sama seperti kowe dagangan, badi mbok tabung. Sehingga untuk duit 200 juta. Suatu saat kowe spekulasi keliru, bangkrut. Rugine 50 juta. Berarti secara teori kan masih punya 250 juta. Makanya Quran itu hanya mengakui teori faman saqulat mawazinuhu. Siapa yang timbangan baiknya lebih berat, tetap dia dianggap orang baik. Saya itu tidak tahu kenapa teori Su'ul Khotimah begitu populer. Paham? Apa karena kebodohan masal, apa entah, nggak tahu saya. Tapi saya protes. Tidak jelas teori Qur'annya kan pokoknya sakulat mawazin. Orang lu kayak mati mulai cilik soleh. Mondok dari Nokia ini sampai dari nomor tuane, tahu dakwan dhuwur gunung. Pamale kan wah. Wah, ngamale karo pintu wagem. Sementara dosane mau gremeng sithik-sithik. Kan ringan lho napa? Ringan. Cara ditabung tetap paman sakulan. Mulai cilik soleh. Gede kita tambah soleh. Paling penyakit wong wis tuwa kan mangot-ngot iku tok to. Ringan lho napa? Ringan. Jadi saya tidak tahu. Lu kan seakan-akan itu kan melupakan ngamal yang sudah-sudah tuh hanya divonis Su'ul Khotimah. Kalau nu buat pendapat. Oke lah kalau menurut hukum lahir mau ngomong gitu ya monggo wong hukum lahir. Toh omongan Anda tidak mengganggu keputusan Tuhan, paham? Orang mungkin kan omongannya wong akeh ganggu otoritas Tuhan kan juga tidak.
Sama ra usah ngene, Gus, Pak teori tentang wong akeh. Tentang wong akeh lah pangeran tetep ra anut teori wong akeh. Pangeran dia teori dhewe, paham ya? Nah sama tak apa teori Gus Pak padha pangeran. Lah aku maca Quran paman saklat mazrun dalile jelas. Dalile jelas dan itu dalile pangeran. Coba teori-teori gitu tuh siapa yang bikin? Asal usulnya kok iso begitu populer. Saya juga tidak tahu. Memang nggak perlu tahu karena memang sulit dipahami, Pak. Ya kalau secara bahasa tidak apa-apa ya sedikit gitu saja. Uang mergawe kadang kan yo keliru teorinya bangkrut. Misalnya rugi 50 juta. Tapi ketika dia baik nabung sampai 1 miliar ya kan berarti cek 150 juta. Nah. Itu kalau kita biga-biga yang di pasar cadangan dua 5. Yang terakhir putus di 4 tuh. Paham ya? Jadi sebetulnya ngamal apa saja itu anak tubuh makodamu wa asa rohun. Asar, efek atau bekas dari ngamal itu pasti tetap ada. Mulai itu rasa khawatir sebenarnya maksiat. Ngamal mesti buat ada. Paham? Tapi teori sul khotimah itu memang begitu populer, padahal dalilnya tidak jelas. Bagaimana mungkin Allah menafikan amal yang begitu panjang? Kalau nu buatin sependapat. Ya, nek kula nak takoki tiyang lho, kula sering wonten tiyang mabuk macam-macam mati ning ngoten. Nyolati Gus. Nah, keluargane teko aku nyolati teko. Gus niku anak kula mati pas wadan mabuk sul khotimah. Pas pokoke kula salati bang sul khotimah mboten tuh Gus kiai niku pokoke nyolati. Putih Gus saged disepuro pangeran ta ora? Jawabku kaya enak. Nah, pangeran bisa nyepuro, tapi mau neng anak ambora, apa pangeran tak bisa nyepuro. Sebenarnya pangeran ada darah ini bisa nyepuro. Ya soalnya pangeran tetap bisa nyepuro. Tapi coba takon posisi anak di sepuro tahun aku rana nabi, ora pangeran terperaro. Kiai sopo ya raro, angger meniro ya gue boro, ya mending ngono. Wah pangeran kok takok ya. Tapi pangeran tetap bisa napa? Nyepuro. Mengenai kudu bangga gitu, pengiran iso didikte, iso diatur kudu bangga. Dan kita harus syukur. Paham ya? Mengenai kulon beberapa kali sholat hajat, apalagi akhir-akhir ini. Kulon itu masalah jadi kiai tertutup, tapi akhir-akhir ini tamu kulon itu kuat. Mulai ke masjid Jamek, Bondowoso sampai Bondo kemarin dari Islamic Center Bojonegoro. Buat niatnya gue gula ilmu, bapak angger wae mulut terjebak, aku terkenal gelem pidato itu wae panitia, buatin Gus niki pun keputusan panitia. Ya tapi ra keputusane pangeran ayo mending ngono. Alasane ngerayu iku mergo wis keputusane napa panitia sing diaturi jenengan jane iya. Aku ulama lek tundukku mbek pangeran, gak keputusane pangeran ya ora tunduk ayo mending. Terus cerita. Jamaah mriku biasanya tel tipe jenengan kok rekamane jenengan dadi kula nyuwun jenengan kersa teko. Nah, tujuannya aku teko rak ben ngaji. Ngaji dadi sitok untuk ngaji wis cukup. Ngel-ngel kiai dosa, langsung wedi. Ngel-ngel kiai napa dosa. Nipun Gus nang ngoten nggih, semutene lah sampai rawane ngerayu. Bukan apa-apa ya, kenapa ya? Nasib orang alim tuh kok tetap diatur-atur. Saya itu juga heran sama orang-orang. Tapi alhamdulillah saya itu termasuk mandi. Tapi jek ono yang sowan. Boy wis to ngaji jenengan teng mriki krana kepen pangeran. Mumpun kenal pangeran pun cukup. Kulo nung tetep makhluk. Nek niate sampean apik lillah wis kenal pangeran, ora kenal Gus Ba iku sak dhuwure aku adoh iku pangeran Pak. Boy wis. Boy napa? Wis ngajine krana Allah, ya sudah. Hukum sosial nak dituruti mari dadi komunis. Percayane mbek hukum makhluk. Paham hukum napa? Saya itu tiap malam tetap berdoa untuk orang-orang mencintai saya atas sama Quran. Tidak usah pakai hukum-hukum sosial yang berlebihan. Alasannya nak buatan jenengan, buatan marem itu. Pun jenengan nanti kula, nak ngaji melu ngaji. Lah jenengan saiki dugi panitiane kadang teko orang mobil sak mobil ben ngaji gaji saniki. Akhirnya ngaji itu. Ini tetap buatan sakit kak. Nah saya itu khawatir saya itu sebenarnya gitu. Sebenarnya saya sebagai ulama itu juga tertantang untuk meluruskan teori-teori yang salah. Ya kayak teori keburukan tadi. Sebenarnya Nabi itu penuh optimis. Lalu itu hadisnya sahih, paham ya? Hadis yang Nabi udah kalau al hayat ziyadatan li fi kulli khairin wal maut rohatan li min kulli syarrin. Andikan kita cara pandang gitu kan optimis. Gusti kehidupan saya itu anggap saja itu bekal atau tambang melakukan segala kebaikan. Nak mati anggap saja akhir dari segala keburukan. Kan enak.
Coba kalau kamu padang berbalik, nak urip nambah keelekan, nak mati apikku berhenti. Kowe apik pas-pasan naik. Tanpa mati wis berhenti. Tapi cara padang Nabi ternyata coba saya kadang tidak setuju ilmu kalam kan gitu. Kadang misalnya khairihi wa syarihi langsung menawwa, paham? Dan khairihi wa syarihi menawwa. Padahal kalau Nabi cara ngajarkan asli redaksinya Nabi itu begini. Allahumma innahu la ya'ti bil hasanati illa anta wala zabu bisayati illa anta. Jadi cara padang optimis. Ya Allah, engkaulah zat yang tidak bisa mendatangkan kebaikan kecuali engkau. Dan tidak bisa menolak keburukan kecuali engkau. Jadi Allah ini dipandang secara hukum positif. Layak bil hasanat illa anta. Yang bisa mendatangkan kebaikan hanya engkau. Dan yang bisa menghilangkan keburukan juga hanya engkau. Tapi tidak dibahasakan elek apik kersane pengiran. Kesannya kan ada sisi negatif. Makanya biasanya doa-doa itu Allahumma srif anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Ya Allah hilangkan segala keburukan ini bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Tapi kita kan membayangkan hilangnya keburukan itu kan orang lain yang jahat sama kita itu mati. Orang lain yang jahat sama kita itu kena musibah. Kita tidak sadar bahwa eksistensi kita bagian dari keburukan yang melahirkan sistem keburukan. Bisa saja cara Allah, tapi ngilangi keburukan ya kamu tak ambil, wong sumbernya kamu. Nah kita ini nggak adil, sudah berani doa bima syi'ta wa kaifa syi'ta dan sesuai kehendak. Wa kaifa syi'ta sebut di mawon carane. Cara makna gadule wa kaifa syi'ta sebut di mawon carane. Coba ada beberapa keburukan, misalnya ono maling, ono penjahat. Memang maling dosa, penjahat dosa. Mungkin dosanya maling-maling itu karena penjahat sing alusan, karena sistem pajak sing dikorupsi, sistem ngomong sing koruptor dan sebagainya. Tapi si koruptor yang tidak konangan donga, muga-muga mobilku ora dicolong wong. Muga-muga sepedaku ora dicolong wong. Muga-muga malingnya kecekel. Jare pangeran, ya kowe. Maling sejatine iku. Kowe. Koruptor sing ra konangan niku nak ndonga rak muga-muga sing nyolong sepeda motor dekne kecekel artine muga-muga malinge kecekel. Lha iku piyene ndonga mugi-mugi Gusti malinge kecekel. Iku nak dongane wasi sing kecekel sapa? Paham. Paham. Makanya kita dikiai ndonga ngono aja nemen-nemen. Jangan-jangan kita bagian dari sistem itu. Oh ini biangnya itu. Ya Allah, hilangkan semua kesesatan. Ternyata kita di lingkaran itu. Wah, dijupuk sih. Jupuknya masternya. Suhu deh, jupuknya. Orang adil ngono yang ngeri. Ya, tapi tidak usah ngeri. Karena kalaupun kamu diambil, akhir dari segala keburu. Jadi ini pentingnya ngaji. Menurut kalau terusakan sing dalam kurung. Mataliul anwari al-qulubu wal asrar. Mataliul anwari utawi nggon lahire pira-pira nurullah. Lahire pira-pira sinare Allah ta nurullah. Iku al-qulubu pira-pira ati wal asrar lan pira-pira rahasiane ati. Maknane ngaten iki. Soal nurullah, artinya sejauh mana orang itu punya hubungan dengan Allah. Niku kaitannya masalah-masalah hati. Gini wow, misalnya ono wong secara lahir matine pas mabuk. Tapi bisa saja terakhir hatinya dia kontraknya sama Allah malah syukur. Karena dia yakin Gusti keburukan saya selama ini membagi buta, menjalar kemana-mana. Dengan saya mati akhir dari segalanya. Dan itu urusannya hatinya dekne mbek pengiran. Mana sampai kowe pas mati ku nyesal. Senajan nak pengicara pangeran apike ngono nggih nang berangkat paham nggih. Ora usah kaganting tinggal. Kan kula nak ndonga muga-muga mati dalam kemewahan maksudnya ngoten niku. Sampai mati nangis anakku piye, bojoku piye, tunggoni bapake ra jelas apa meneh ditinggal. Iso malah luwih jelas. Paham iso malah luwih napa? Jadi mataliul anwari utawi nggon cukule pira-pira nur ku al-qulubi ku ati wal asraru lan pira-pira rahasia. Nujumul ilmi utai pira-pira lintangi ilmu iku akmarul ma'rifat iku pira-pira rembulane ma'rifat. Wasyumusu tauhid utai pira-pira mataharine tauhid mataliuha iku nggon tukule ma'rifat. La wa mau diusyurukiha utai panggonan tukule, panggonan sinare matahari iku kulubul arifin.
Iku atine wong-wong sing makrifat ning Allah wa asraruhum lan siri-sirine para arifin. Mane ngaji mek wong alim sing arifin, sing berhubungan khusus mek pangeran. Iku ciri utama hubungan khusus nyaman mek pangeran. Aja wong alim mek sing pah-pah mek pangeran ngelah-ngeluh barbar. Wa hadhi utawi iki ya hadhi iku alan waru pira-pira sinar utawa nur al haqiqiyah kang basa hakikat. Minal matoli sanging pira-pira nggon kelahiran nggon tukul nggon terbit ar-ruhaniyati kang bangsa ruhaniyah. Dikhilafil anwar kan berbeda ni pira-pira nur al-khisyati kang bangsa khisyah. Qala dawu fil ataifil minan sahibul hikam sami. Wa alam anna wa subhanahu wa ta'ala idza tawalla. Nalikane nguasani sapa Allah utawa ngatur sapa Allah walian ing wali. Sona mongko ngreksa sapa Allah taala qalbahu ing atine wali minal ahyari saking pira-pira perasaan liya. Perasaan sing di luar kehendak Allah. Wa harrasahu lan jaga sapa Allah ing wali bidawamil anwar kelawan langgenge pira-pira nur. Lah nur paling gampang ngene iku subhanallah, eling-eling. Nur paling gampang napa? Subhanallah. Kita ini ndak tahu, ditakdir mati saiki esuk ben ndak tahu. Ciri utama wong mukmin itu nggak tahu. Kabeh iku subhanallah wa suci. Mulane ibadah dunya koyo salat iku jek gampang, mok ping 5 sedina. Haji ku jek murah, 30 juta, 40 juta. Sebenarnya yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim yang diturunkan oleh Nabi Muhammad ora sekedar salat sampai haji. Wa mahyaya wa mamati. Bentuk hidup kita yang begini, mati kita yang kayak apa, dia semua lillahi. Tapi kita tidak siap, kita punya versi hidup sendiri. Kamane kiai bayangno dunia santri ini akeh dicucup ning dindi. Nek wong juga bayangno karyawane akeh ning dindi. Kok wong kere bayangane wong kere disakeni wong ning dindi. Jadi do duwe versi dhewe ndak punya kesiapan melihat wa mahyaya wa mamati. Memang itu lebih berat karena per detik kita kontrak dengan Tuhan per detik. Sebenarnya kita kalau iman tenan kudu siap wa mahyaya wa mamati. Bahkan kehidupan saya, bentuk kehidupan saya wa mamati semuanya lillahi rabbil alamin. Kalau kamu tidak paham detail ya subhanallah saja, maha suci Allah. Jika kita tidak tahu persis kersane Allah, tapi kita tetap yakin Allahu Akbar subhanallah. Sehingga kita tidak mengatur Tuhan. Kan sakit mawon nggih, kula bolak-balik nyontokno sing lucu-lucu niki. Misale kula ndonga Gusti kula kepengin dadi kiai gedhe, apa mesti maslahat? Dadi kiai cilik ya apa mesti maslahat? Tapi nek SKB kersane pengiran kan dia sudah. Mulane kula sering gawe contoh sing uraan niku ana cah nom ABG ndonga Gusti muga-muga kula entuk cawe wedok iku. Wis ndonga maca Asmaul Husna. Mungkin cara teori kabeh donga iku mandi memang iya, tapi cawe wedok iku ya ndonga maca Asmaul Husna muga-muga ora entuk cah iku, Pak. Paham nggih? Artinya apa? Allah ya pangerane wong loro iku kan. Sing sitok yo kepengin tok, sing sitok ora. Lah berhubung pangeran benatil ketemu nuruti salah sitok. Dan Allah tahu sisi musibahnya lebih tinggi misalnya. Akhirnya Allah nuruti rasido wae kan. Lah iki jenenge wa mahyaya mamat. Tentu kita kadung diversi mahyaya kita. Canom iku diversi hidup saya dalam untuk caiku. Separuh jiwa saya hilang. Tapi cara pengiran mboten enten ngoten niku, tetep wa mahyaya. Lah, orang mukmin sampai sekarang tuh yang berat itu masih melihat itu. Kehidupannya itu masih punya versi yang karepe nuruti nafsu, nuruti hududun nafsu. Sopo ya sing kepengin numpang wong, numpang mertua itu kan ya ora ono. Tapi nek pangeran ngersakno ngono yes dadi ibadah. Dadi napa? Nuruti kepengen kabeh wong ya kepengen mandiri, Pak. Nuruti kepengen. Tapi bukti ridho mek kodho-kodho ditampani wau. Paham nggih? Al-qulubu wal asrar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi annaka alhamdu la ilaha illa anta alhamdulillah. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhumul kitaba wal hikmata innaka antal azizul hakim. Allahumma ya ilahana ya ursukna wirasata habibika Mustafa ka Muhammad. Rasulullah ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa tasbihaka hatta nusabbihaka wa hamdika nasi. Fa anta ya Allah subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimati.
Wa nahnu ya wa ma atalamidina wa ma aman ahabbana wa ahibbaina sabduka wa hamduka. Wa nu'allimuhum dzalika ya Allah hatta tardo anna wa anta anna radin. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardo ya Allah. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardo. Lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ya Allah hatta tarda la nuksi sana'an 'alaika anta kama asnat 'ala nafsik fa subhanaka wa bihamdika lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten kula terangno. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngrasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngrasa mau sader.